Ffês 2. Wel, roedd safon y grŵp oedran yma'n uchel dros ben, ac mae'n rhaid i ni gydnabod pob cystadleuedd. Ar ddiwrnod arall, gallai'r canlyniadau fod wedi bod yn hollol gwahanol. Cystadleuaeth agos iawn. Fi di'r ddraig un goch, dwi'n enwog trwy'r byd, yn symbol o Gymru, yn falchder i gyd. Rwyf yn ddraig o arbennig, i'n dewis fel hyn, i sefyll yn goch ar baner gwyrdd a gwyn. Rwy'n syllu mas o'r ffenest o a chredwch chi mo hyn. Mae wedi peidio glawio ond mae'r byd i gyd yn wyn. Rwy'n rhynnu ac yn crynu, nid arnau mae'r bai. Pam mae hi bwrw eira yng Nghymru yn mis Mai. Pam mae hi bwrw eira nawr yng Nghymru yn mis Mai. Rwy'n syllu mas o'r ffenest credu chi ddim o hyn. Mae wedi peidio glaw ond mae'r byd i gyd yn wyn. Rwy'n rhynnu ac yn crynu, nid arnau mae'r bai. Pam mae hi'n bwrw eira yng Nghymru ym mis Mai. Pam mae hi'n bwrw eira nawr yng Nghymru ym mis Mai. Ond dyw hi ddim yn rhy hwyr i ni newid y diref. Dyw hi ddim yn rhy hwyr. Dyw hi ddim yn rhy hwyr i ni newid y diref. Dyw hi ddim yn rhy hwyr. Mae gobaith yn cynnau drwy'r galon. Mae coelcerth yn cynnau drwy'r gwaed. A lliwiau blaned fel enfys o obaith. Saith o ddynion segur yn hidio dim am waith, yn eistedd fel saith delw heb feddwl dim ychwaith. Saith o ddynion rhyfedd yn rhes ar ben y glwyd, yn syllu i'r pellterau. Modry belyn unog, os gwelwch chi'n ddagau grempog, cewch hithau de a siwgr gwyn a ffwdyn lond ei ffedog. Modry belyn unog, mae'n hegyn grymp am grempog. Mae mam yn rhyd lawd i brynu blawd a Sian yn rhyddiog i nôl y triog, a'n had yn rhy wael i weithio. Mae gen i long bach arian a'n deciau'n air i gyd, a'n hwyliau mae o sidan i ddal a welon hyd. Ond hon y byddai'n monio bob nos dan hwyliau tyn. Yn gydradd trydydd, mae gan y ddau ohonych chi leisiau gyda naws hyfryd iddynt, ac rydych chi'n perfformio'n dda. Nodyn bach, gwiliwch eich tynyddiaeth. Rhaid wneud yn siŵr eich bod yn cynnal a chadw drwyddi draw. Hyn, dau perfformiad pleserus iawn, heb fawr ddim rhyndwch o ran safon. Daliwch ati. Yn gydradd drydydd, mae Beca I a Ifan W. Yn yr ail safle, adrodd hanes y gân yn dda iawn a pherfformio mewn modd hynod ymroddedig. Da iawn am wneud yr ymdrech i ganu'r darn gosod hefyd. Unwaith eto, ambell nam efo'r dynyddiaeth, ond yn perfformio'r cerddorol iawn ar y cyfan. Da iawn, mae'r ail safle yn mynd i Gweno Evans. Ac yn cyntaf, llais cryf a pherfformiad o'r galon. Dehongliad cywir, hyderus gan berfformraig naturiol. Byddai wedi elwa o ychydig mwy o wrthgyferbyniad deinamig oherwydd yr ail adrodd yn y gân, ond enillydd heiddiannol iawn, felly llongyfarchiadau am yr wobr gyntaf, Elin W.